Molweni namkelekile nonke kweziChisabe Entertainment. So you guys did not disappoint when it came to Q&A kavuyokazi kusikhombela ke indaba zakwamseleku. By the way, you guys, I'm sure nonke nabona into bayatrenda kanjani ke episode kaMayeni apho wayirevela into ba umhlophekazi wahamba kanjani kwamseleku. Guys, if you are lost, I'm going to just share lo video under the comment section of Umayeni sharing how umhlophekazi left, and that caused like an entire commotion on social media because uvuyokazi ke waphendula. But now this is an official Q&A ke about la episode lena khona ke ombuzile into about, do you consider taking your kids to their paternal side? Uvuyokazi guys yowaphendula wathi, hey guys, before you, two things are quite complicated at the moment, and as we saw things were said yena angazivayo kakuhle, and she does wishes or wish, your guys English today, I'm so sorry, but she does wish for itopic ibaya bantana ike ithethwe on a serious note, even kwi platform enjengothando nesithembu naye ekhona. She must not be excluded xa kuthethwa about the kids, but she needs to be included. Uthi yena ku YouTube channel yakhe, even if angayithetha, it won't do anything because ayinayo la capacity and I platform enjengothando nesithembu enayo. Uthi ke uvuyokazi shame yena as umntu, she does consider ukubasa abantwana bakhe back to eMzumbe okanye abadibanise nomseleku. However, uthi kukhona ke izinto ezenzakalayo that are sort of like making her to feel uncomfortable, especially in a setup. Uthi ke there's also things like your motherly instincts, xa zixelela ba khawuke upause kancinci, then ke that is what she is currently following. But uthi ifamilies mhlawumbi if zingazama by all means kwehlike ne-pride, uthi into esibethayo kule situation esikuyo with the kids yi-pride. Uthi that is the number one thing esenza intoba abantwana bangakwazi ukumove around. But if i-pride mhlambe ingathwa set aside, then just maybe ke abantwana bangaphinda, or rather angaba 100% open to ukubasa ke eMzumbe. Kukhona ke nomnye ombuzileyo into ba hayibo nontombi, the time ke utatomseleku was saying wena uMpumelelo noMayeni abakuthithanga kakuhle the time wawusemzumbe, why wayethetha ngento ba wayethetha nomama wakho, why umama wakho wayengathethi noMayeni directly, woman to woman. Then ke uvuyokazi wachaza shem wathi, kaloku guys nizokhumbula uba there were a lot of disagreements between ke umama wami nomama kaMpumelelo. Uya repeat into ba it's because of, once again, nizokhumbula na ku Facebook ndanixelela ba kukhona ezi fake accounts ezazivuliwe, and lo mntu lowo wayemthuka uMayeni ezenza mna. Uthi ke the girl in question, now she reveals into ba the girl in question was Mpumelelo's ex-girlfriend that was jealous that yena uvuyokazi is actually pregnant. Uthi this girl, there was a point naye whereby she also fell pregnant on purpose ke sana, and unfortunately umntana ke waphuphuma. Then guess who was blamed for ukuphuphuma kwesisu sakhe? Uthi I was the one uvuyokazi blamed for ukuphuphunyelwa isisu sala mntana because wayendinuka ke esithi mna ndiyathakatha, and because ndithakatha I actually wanted to be the only one ozozalela uMpumelelo. How crazy is that, you guys? I also enjoyed a question ebebembuza about umntana kaTirelo, uBaby Singer and uNzulu. I thought it was 100% so cute. Uye wawuphendula lo mbuzo guys esithi, you know what, as a mother I do sometimes wish for uNzulu and Singer to be those brothers mhlambe badlale bobabini ke ndimthathe uNzulu nani ne comments zenu. I mean ndiyazibona you guys are saying bayafana, and I wish sometimes bangaba ne play date bedlala together, and actually how would they treat each other if mhlawumbe bebekwazi ukuba nala relation nala brother
relationship uthi ndike ndibe nayo nyani loyo feeling of bringing them together and mhlambi try and fix the thing uthi I am more than willing to co-parenta only if Umpumelelo wants to change his mind and decide that he wants to also co-parent. Uthi hayi Shem, I would allow for ke uNzulu to go, but obviously umntu akanothi ongondli then all of a sudden seyifuna abantwana rock up nje esithi yena ufuna abantwana umntu abantwana uzomana provided ke uyondla. So yeah, I really enjoyed guys le questionnaire. What are your thoughts on this one? Ndiyacela maske engage and surely I will see you shortly. Thank you guys for tuning in. Bye.